Adivinen quién llegó. ¡Burgón! ¡No puedo creerlo! ¡Por fin te logras ver! Hemos estado muy preocupados por ti. ¿Dónde estabas? Digamos que estaba en un asunto un tanto preocupante. Le debía unas malas amistades, pero un medio orco me ayudó. ¿Cómo me encantaría haberlo conocido? Su nombre es Aradak, un flautista y solo tiene 3 dedos. Me platicó toda su historia, tal parece que su fama lo hizo respetable. Ese tipo de sujetos no ayudan de a gratis, Burgón. Me hizo pensar muchas cosas. Oye, dame una cerveza. Tengo la boca seca. Y extrañaba el ambiente de la fogata. Nadie como tú, Grail. Vete, Sam, que aquellos van a reconciliarse. ¿Ya quedó limpio el baño? Esto te queríamos decir, Grey. Se están peleando arriba aún. Lo que me faltaba. Justo cuando se fue Helsa. Es verdad, ya no está aquí. Regresó a sus tierras de origen. Tenía mucho tiempo sin ver a su familia. Pero es ahora cuando más la necesito. Yo me encargo. Tú bebe tranquilo, hermano. Ya déjalos que se maten. Aprovechando que ambos están por fin aquí en la Darra, tengo una inquietud. ¿Saben realmente a dónde van los muertos? ¿Qué pasa cuando mueren? ¿A la tumba? ¿A dónde más? No soy tonto, me refiero al espíritu. Hay muchas creencias al respecto, campesino. Helsa decía que hay unas enormes puertas en el cielo donde los dioses reciben a los héroes más valientes. Allí beben y reposan. Los religiosos del credo dicen que el espíritu viaja a una dimensión llamada el mundo de los muertos. Algunas malas influencias dicen que el Señor de la Muerte te recoge en el desierto de la desolación. Cada quien declara lo que cree, pero nadie tiene una certeza de la realidad. Eso mismo. No deberías de mortificarte pensando en la muerte. Sí, mocoso, disfruta la vida. Y entonces, ¿por qué hay no muertos y espectros de las sombras? ¿Acaso ellos no pueden descansar en la muerte? ¿De dónde sacas tantas cosas? Oigo todo el tiempo diferentes anécdotas de los clientes. Mira, campesino. Punto número 1. Aquí todos vienen a emborracharse. Balbucear estupideces es lo típico. Entonces, todo lo que nos han venido a platicar en la barra debería de ser mentira, si fuese el caso. Supongamos que todos tienen razón, campesino. Yo, en mi humilde opinión, digo que es lo mismo, pero disfrazado de nombre. Los justos van a la luz y los malvados a las sombras. No hay más discusión. En eso estoy de acuerdo. ¿Y quién determina y juzga qué es lo justo y qué es lo malo? El sentido común. Calma, Burgón. Pues mira... hay demasiadas creencias que hablar de ellas. Es tocar un punto que ha provocado guerras. Un reino contra el otro. Solo por pensar diferente. Los pergaminos antiguos, que incluso coinciden con la aprobación de muchos sabios y eruditos magos, declaran que la fe del credo es lo más acertado a la realidad. Y esta declara que los seres alados de arriba son los que determinan qué es bueno y qué es malo. Amo estas discusiones. Entonces digamos que el espíritu va a un lugar donde se le esperará ser juzgado. Exacto. No he leído mucho, pero sí... Pues bueno, Grey. Velo por el lado amable. Leer no cualquiera. Solo leyendo es como sabrás más misterios de este mundo. Y si todos supieran leer, el negocio tendría mayor servicio. Sí, es por esa razón que, aunque diga el letrero de cerrado, los animales siguen tocando la puerta. El otro día llegó un gordinflón barbado con una enorme mochila en su espalda pidiendo un cuerno de bruja. Voceaba que viajaba desde muy lejos para beberla. ¿Acaso no entienden la palabra cerrado? Ya, Grey, relájate. Al rato está chillando de que no hay clientela. Sí, eso pasa todo el tiempo. Ya, Grey, ahora sí ya me desesperaron. Burgón, te van a dar una paliza. Oigan ustedes, miren todo este escándalo. Se me van bajando de uno en uno.